Nyob zoo, noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus no yom. Hnub no ces peb yuav mus ua dab laug tus tub thiab tus nyab tshoob no, peb tab tom yuav sawv kev mus na. Tam sim no ces peb tab tom yuav sawv kev mus lawm. Tsuas tias hnub no peb niam txiv xeem Thoj tub tus niam txiv ntxhais rau lauj, tshuab tau niam txiv xeem Vaj ib tug ntxhais los ua poj ua sev, hnub no los puv caij puv nyoog peb mus xeeb neej xeeb tsav. Hnub no ces npaj mus ua tshoob na. Peb tuaj noj su tom kev, tab tom kho mov los noj. Peb tuaj mus ua tshoob ces peb txog ntawm no ces tav su ces peb tuaj noj su na yom. Peb tuaj noj su ntawm kev. Peb tuaj mus ua tshoob na, tuaj mus ua tshoob rau puag nram lav 20 na. Ces tej no yog peb tab tom caij tsheb taug kev os, pom tej pob tsuas zoo nkauj no ces lam muab yees yees tau saib xwb. Ces caum peb mus, peb tuaj deb deb tuaj ces ntshe peb tuaj mus txog nram lav xaus ces ntshe tsaus ntuj lawm na. Tej pob zeb pob tsuas no zoo nkauj tas zog cov phooj ywg. Zaum no yog thawj thawj zaug tuaj txog, zoo nkauj heev kawg nkaus li na. Zoo nkauj kawg li os, tuaj txog ib zaug lam muab yees yees li no es tau saib na. Tej pob tsuas no zoo nkauj tas zog li. Thawj thawj zaug tuaj pom thaj chaw zoo zoo nkauj li no na, pob tsuas zoo nkauj kawg li ces muab yees yees li no coj mus cia saib hais tias kuj tuaj pom ib zaug thiab no. Ntawm no yog tab laj lav xaus na, lub pob tsuas tim no yog pob tsuas lav xaus. Peb tuaj tshoob xwb ces peb tuaj maj maj xwb na, ces peb tuaj ib vuag dhau xwb. Peb los yuav khoom xwb ces tuaj ib vuag dhau xwb ces lam muab yees yees nrog rig li no rau nej tau nrog peb saib. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua txhua tus na yom. Peb mus ua tshoob los ces peb los txog ntawm lawv qhov chaw ua si no. Peb tuaj mus ua tshoob puag nram lav xaus na yom. Ces peb los txog ntawm no ces peb los nres ntawm no ua si ib pliag na. Mus zom zaws li no na, peb mus zom zaws mus ua si lawm. Zoo nkauj tiag tiag lawm, zaum no thawj thawj zaug tuaj txog nram lav xaus no na. Tej tim no yog kub zeb kub tsuas xwb, zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag. Nrog peb mus ncig ua ke na cov phooj ywg. Txog no ces zoo nkauj ces cov niam txiv no kuj los thaij duab na yom, niam dab laug nkawd kuj los thaij daim duab ua ke no coj mus tau saib. Coob kawg na, lub hnub tab tom pib tawm puag tim ntoo ntuj no na cov phooj ywg. Hnub tab tom pib tawm puag tim npoo ntuj no na. Zoo nkauj kawg li os. Lawv kuj ua ib lub tsev rau puag tim no thiab. Tim cov roob tsua zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tiag tiag, pob tsuas li pob tsuas xwb os. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Tuaj txog ntawm no ces ces thaij coj mus tau saib na yom. Loj laus li no nyuam qhuav tuaj txog ntawm qhov chaw no thawj zaug no xwb ces muab yees yees li no coj mus cia tau saib os. Zoo nkauj tshaj plaws na, tsis tau pom dua ib qhov chaw zoo nkauj npaum no na. Hais lus nyob zoo na. Thaij video ho. Tuaj txog thaj chaw no zoo nkauj kawg na, peb tuaj mus nram Lav Xaus los ces peb los ua si no zoo nkauj heev li na. Zoo nkauj tiag tiag na. Ces wb yuav mus lawm thiab. Lawv de ib pliag me me rau peb saib qhov chaw ua si no xwb yom, ces no peb yuav rov qab los nce tsheb ces mus tsev na. No cua loj tas zog li lawm. Cua loj tiag tiag no tiag tiag li lawm. Peb rov qab los txog tsev na. Mus tau ob hnub ob hmo no ces hnub no rov qab los txog lawm. Sab tiag tiag li na. Qhov qhov tsheb ces twb coj ntsej muag daj li xwb. Peb mus deb tiag tiag, thawj thawj zaug pais puag nram Lav 20 xwb mas deb tiag tiag. Rov qab los txog kiag tsev. Qaug tsheb dhau lawm pw tib co ntsej muag daj li xwb. Tsis, tab tom thau khoom na. Sawv nyab cov khoom phij cuam saum tsheb na. Tus niam tais ntsuab yog tus nram no, tus nyab yog tus pem no, tus vauv yog tus ev daim pas no. Los mus tsev lawm na. Los txog vaj txog tsev lawm na. Peb los txog tsev lawm na, ces peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg.